Haga jingle kai ICC Cricket World Cup haperingga Netherlands Persia ke Sri Lanka. Haba paisha ke jingle kai ke Sri Lanka kalala abat pelim ya ke Netherlands da sun weekend. Bat kani ka dairu kasin ka baningkong baga Sri Lanka kari ukuri ka 6 job haga ke jingle kai World Cup arajar arpeulai. Haga wai pat ke jingle kai haperingga South Africa Persia ya ke England. Haga ke jingle kai ka South Africa kalala abat pelim kuput ya ke England hadu arspa arpu kondairons. Haga jingle kai Premier League haperingga Sheffield United Persia ke Manchester United. Haba paisha ke jingle kai ke Manchester United kalala ban pelim ya ke Sheffield United da ar la kawai. Ya gini gi ar gol jong Manchester United layo ban tep haga minit ke ba ar pra lengbau domine bad haga minit ke ba nyau pinyau lengbau udalot. Bad ya ke shigol jong Sheffield United layo ban tep haga minit ke ba lai peu sau lengba ke penalti bala kenjat do make Borney. Haga jingle kai Indian Super League haperingga East Bengal Persia ke FC Goa. Haba paisha ke jingle kai ke FC Goa kala Korea ke 6 job Shabar Malaying adin magalala abat pelim ya ke East Bengal da ar la kawai. Baleng bagan ke jing job ke FC Goa kala job laisin na kilai teli ke jingle kai ke jongka menta ke Samoy. Haga wai pat ke jingle kai haperingga Kerala Blaster Persia ke North East United. Haba paisha ke jingle kai jong kini ki ar teli ki Kenhun ke North East United kala yo shua bat pen ki jar nengkong tang haga minit ke bakhat ar lengbau Nestor Albert. Badai haga kelamin kata haga minit ke South Kendai ke Kerala Blaster kala yo pen tap ya ke gol pen ya khai lengbau Farok. Badai lengba kini ki shigol paro ar teli ki Kenhun ki ya khai da mar shigol hadu bukut jong ke jingle kai.